Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. M'mbuyomu mwakhala mukuyenda nkhani yokhuzana ndi a George Kasakula. Tamva kuti amenewa anaonesedwa mazangazime pamene ena osatira chipani cha DPP namva zoti adawakakamiza kuti apepese malingana ndi mchitidwe umene iwo akhala akuchita mu nthawi ya kampeni ponyoza mtsogoleri amene wasankhidwa kumene mdziko muno Professor Arthur Peter Mutharika. Nde nkhani zambiri zimachitika ndipo anthu anayankhula zosiyana-siyana. Ena anyozedwapo chifukwa chopanga condemn mchitidwe umenewu, komanso ena akunena kuti zimene zinachitikazi ayi zinachitika bwino kuti mkulu ameneyu akakamizidwe kupepesa. Koma ife chidwi chathu chinali choti tibwererenso mbuyo tione kuti kodi mkulu ameneyu chimachitisa kwenikweni ndi chiyani kunena kuti aziyankhula moteremu, komanso ndi chiyani chimene chinali chopyesa mtima kwambiri kunena kuti mkulu amene mwanjira iliyonse akungoyenera kupepesa. Funsonso lina nkumanena kuti kodi chipanda kumukakamiza kuti apepese mkulu ameneyo adakapepesa. Ndiponso ife tamva kunena kuti contract ya mkulu ameneyo akuti ikutha 2027 kupanda kunchosa iyeyo zikutanthauza kunena kuti atha kumaliza. Koma nzoona kuti a George Kasakula alibe manyazi kuti amalize contract yawo potengera kuti amanyoza mtsogoleri amene wawina pano. Iwo nkotheka kuti amalize contract yawo mpaka 2027 pansi pa ulamuliro pa munthu amene iwo akhala kumunyoza. Tipaseni maganizo ku comment section mukamva zimene mkulu amene wakhala akunena mu nthawi yonse. Ndipo apa kwambiri amalimbana ndi chipani cha DPP makamaka akuluakulu a chipani chimenechi koposaposa agangata. Tamverani mmene anasambwazira mkulu amene. Aura mazenga uri na Central Region giant. Ka giant wakazibazana pasandani ka uchokera kuti nobody knows. It's political nonsense. Amaliona giant ku Central Region. Nobody calls themselves a giant unless somebody calls them. But let's leave it at that. Kuti wama yo akuna giant. Cholinga naso mwendo funora limit. Ndemuna muonanga kuti akamanga mati mamenewa Friday the old man in Mangochi. What is this to Mangochi? No, he's Blantyre. He's in Blantyre. Are you sure? He's in Blantyre. What are you Mangochi? The old man in Blantyre. The old man in Blantyre. Not the old man who is now in Blantyre. Our owner. Uragangata. Agumenya di mkondo. Ku Central Region. Maboza mina managisa. Those are the lies that Gangata Chiti, the old man, he can tell the Central Region, could for the DBB. I mean, my boss is taken good take a go. I'm a friend a chukirepo. To me, to conclude, it's good. We have some sensible Malawians, patriotic Malawians. I mean, another temba kubira kwa Gangata kulizibele za siye nzachibwana nzosa enela nzongo panya dziko komaso afuna sokoneze future yanatu, which is very important to us as parents, to the president, to everybody, every citizen of this country. And I would remember so it's very important. It's number one thing. Because those are our children that are in the arms. The future of this country. Exactly, the future of this country. All of us one day will go. The country belongs to those children. Especially in Bogoma. So, July, Ulemba, what's this here? Nobody demonstrated that. And people are saying, what are Gangara, Minama Ganzas, what are demonstrated? For the governor, MC Alibi, the benefit of MCBO, but you quote MCBO. There's a contention. Could MCB, MSCE, Siao, Chani, and Ukodi. Is that the reason why he thinks Sakos of Banga Chowdi, they should play around with it? People are talking. But at the end of the day, I'm sure it's also no Gondwa. What is the management? Zalegeka.
chifukwa there's nothing that can come between tsogolo la anthu ndi dziko lino for ila Gangada afuna Sangalase kaya whoever Peter Mutharika kuti mwina wasankhe kaya kale candidate kaya kale running mate zinthu zachibwana. So it's good kuti zalipireka Peter Mutharika angotaisa nthawi. It's not personal. Kapena kuti neyo ndibwere pano zizanyoza agogo kaya ndinopanda ulemu kaya ndinaje ine na munthu ule ndimalemekeza anthu akuluakulu amvula ndimboni so nyamu ndimalemekeza anthu akuluakulu nimaziwa chimene ndikulankhula koma president is a different ball game altogether. I can't come here and lie kuti president Peter Mutharika adabwera asakozo pakati chilichonse ngarama lepanga chilichonse 5 years ago. He could not go to jump on a plane upita ku Nigeria ukadimira ukatitengera vidalamba vafunika. He could not go anywhere. He could not invite, he could not visit even my neighbors. My neighbors also were in Tsukopo. How do you, I mean, take Botswana for example. Botswana, my friend Gambe, to Funa to ATM. Mining is one key thing. But he was going to because of Botswana, Kanya mining. They are the largest producers of diamond in the world. Namina Kozodi Puzita. So, could have president, I'll be some who are George president. Umbeleza muno nziko uzakana fiba independence celebration. It shows kuti zinthu zikuyenda. A president ubira ku Nigeria umakumana anthu ku Nigeria kumeneko Dangote has invested pompa wa Zambia. He has a cement company. Cement amapanga aje sale umagwisa chito tipeni ya Peter Mutharika. Kamene kumankambana Dangote ku Zambia. Why can't you bring the cement uzakoza kuno kumangana as a plant cement or anything else and represent yeye ujazi even build a refinery ya mafuta ku Nigeria. Fedima vutika mafuta. A president of Nigeria met him. There's another one that he made. Is it Tone Emeru? Another rich person. That's the kind of president that we want. The one that is visible, the one that is making things happen. Also, ongo gona, ongo kara, kena wantwena surrounding him, as the pusisa, mkumajita zoiba in his name. Ambaga ronena udife, muzasa Peter Mutharika, mkazango musanga basi, muzaone. I don't know. Are you the ones that you have been told? Who are you? Who are you? But it shows that Murumage Mulizina. Kabana Zalpa Zgolino. Ango Bangasipet to support Mutharika, Udizagaz Zayende. Nefa Malawi should be used to Gangada, Vampando, Amarina Krugu, as a bit of Krugo, Tigea, Ajisari, Vampando president. If you had Sari, Afno president. This is not personal, I repeat, this is not personal. I have nothing against the ABM. I think he did something for this country, and I represent Wanga, and I represent Watu. I need to respect him. But we need to move with time. But we need to move with time. His time is gone. Yes. His time is gone. This is the time for us as Chagwe to lead us and show us Zinago Bangazo in the next 5 years, 4 years, Tizaona Bino. Kutsagalu Kugumba. Tabase mpata aprograza chawera titsutse galu tikumbe tione zimene kuti nazo akuti ATM tione kuti ATM imeneyi aipushadi ndipo 5 years time zinthu zisitha kukasiya ngati kuli rutayo amutulutsa tiyamba kudya mdziko muno. That's what we want. Not kuti tai nthawi ndanthu ati maybe just to please Peter Mutharika because they want kuti iona amene azaba kazarani zimene amalisa vumile. So the past 2-3 weeks another reason why Amalawi disajotse our eyes on the ball. Let's focus. Let's wait. Let's be hopeful. Zikuvuda, it is true. No doubt about it. Zikutina, no doubt about it. Koma, let's not no, let's just be focused on this thing and take it to its rightful end. Menemo ndi mmene anka yankhulira George Kasagula. Koma mkulu wa MBC, Director General, muntu wa mkulu ngati amene amayenera kuti aziyankhula motere kodi ngati amafuna kutumikira chipani. Bwanji samatula pansi udindo nkumapanga za chipani. Ndi mafunso ambiri amene anthu akhala akumazifunsa potengeranso kunena kuti tinamva mtsogoleri wa dziko lino akunena kuti wakhala kuwalembera pa makalata anthu amene wakuti asiye kumunyoza koma sankasiya. Kufikira pano President Mutharika anawina. Kodi anthu amenewa akuyenera alandire chilango chotani kapena kuti zoyenera kuti iwowa ziwachitikire ndi ziyani.
chifukwa tonse tikuziwa bwino kuti mkulu ameneyu wakhala akunyoza ndi azinzake onse amene ali pamene pawo. Tipaseni maganizo mu comment section kuti anthu amenewa chipani cha DPP kamene kuti boma limene lalowali lichite nawo nji makamaka mu nthawi ino.